Сӑр чиккине хӑҫан чавма пуҫланӑ? Вӑл миҫе ҫухрӑм? Ӑна чавма миҫе ҫын хутшӑннӑ? Сыхлӑх чиккине ытларах кам чавнӑ? Чикӗ чавса пӗтернине Мускава кама ҫырса пӗтернӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Республикинчи аслӑ тата профессиллӗ вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисен студенчӗсем Сӑр чикки ҫарпа спорт вӑййинче хуравларӗҫ. Вӗренекенсемпе пӗрле вӑйӑ тапхӑрӗсене Алексей Зотиков корреспондент парӑнтарчӗ. Малтан хӳтӗлев чиккисем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ, кайран тӗрӗслев ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ. Кашни ӗҫе пурнӑҫлама вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Эппин, хӑвӑрт хуравлани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Теори хыҫҫӑн ушкӑнсем старта тухаҫҫӗ. Чи малтанах чакӑл сӑрта тухмалла. Правую руку сюда, левую сюда. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренекен Карина Макарова тӗрӗслеве тухрӗ. Тус-юлташсем пӑрахманни вӑй-хӑват хушнине палӑртать вӑл. Ушкӑнри вунӑ вӗренекен пӗрин хыҫҫӑн тепри чӑнкӑ сӑрта парӑнтараҫҫӗ. Тухма питӗ йывӑр. Эп халь хӑпаракансене питӗ ӑнланап. Пӳрнесем ыратаҫ, урасене лартмаллине ӗҫлеме пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа та хамӑн командӑшӑн просто тӑрӑшас терӗм. Кашни тапхӑр ушкӑна ҫирӗплетсе пырать, хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме май парать. Пӑшалпа тӗл пересси, канатпа хӑпарасси, пластунла упаленесси тата ытти те. Тӗрӗслене тухса пӗтертӗр. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмсем? Карина. Анне килте пӑрах ҫитарать. Ҫарпа спорт вӑййинче пӗтӗмпе вунултӑ ушкӑн хутшӑнчӗ. Кашни ҫӗнтерме ӑнтӑлчӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Малтан йывӑр пулнӑ, кайран эпир пурне те пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ та и вара ҫӑмӑл мана пулчӗ. Эпир веҫ пӗрле веҫ турӑмӑр. И халӗ эпир кунта тӑратпӑр. Питӗ лайӑх ӗҫ. Сӑр чикки вӑйӑ темиҫе тапхӑртан тӑрать. Кашнин хӑйӗн йывӑрлӑхӗ. Вӗсене парӑнтарма пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Ҫавӑнпа тӗрӗслеве ушкӑнпа тухмалла. Юлташ, пулӑшсам! Эпӗ те тухрӑм юлташ пулӑшнипе. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков.